Тӳрӗ эфира интернетри ВКонтакте хутшӑну тетелӗнче, Чӑваш Республики аккаунтра, YouTubeра, наци телевиденийӗн сенкер экранӗ ҫинче курма тата Чӑваш наципе Тӑван радиосен хумӗсенче итлеме май пулчӗ. QR-код сыхлӑх эмелӗн иккӗмӗш компонентне яртарнӑ хыҫҫӑн кӑна пулать. Патшалӑх пулӑшу порталӑн шырав йӗркинче вакцинаци тунин QR-кочӗ тесе ҫырмалла, вара тӳрех унта куҫса каятӑн. Кайран ӑна кӗсье телефонне упрамалла е пичетлемелле. Сывлӑх хавшаккипе прививка тума юраманнине тухтӑр кӑна ҫирӗплетме пултарать. Ҫапах та сыхлӑх эмелне яртарманнисен халӑх пухӑнакан вырӑна каймалла мар, вӗсен QR-код та ҫук. Вӑраха кайнӑ чирсем аталаннӑ чухне прививка тума юрамасть. Ӑна сипленӗ хыҫҫӑн сыхлӑх эмелне йышӑнни пӗлтерӗшлӗрех пулнине палӑртаҫҫӗ Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлав министерствинче. QR-код кӗртнӗ хыҫҫӑн вакцинаци тутаракансен шучӗ ӳснӗ. 360 пин ытла ҫын прививка тутарнӑ, вӗсенчен пысӑк пайӗ икӗ компонентне те усӑ курнӑ. Юлашки вӑхӑтра Чӑваш Енре кӑшӑллӑ вируспа аптракансем чылайланнӑ. Иртнӗ талӑкра кӑна амака 143 ҫын ҫаклатнӑ, 16-шӗ сывалнӑ, 10-шӗ чире ҫӗнтереймен. Ҫакӑ та QR-код ыйтӑвне мала кӑлармаллине кӑтартать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.